How you feel with the winter? Huh? How you feel with the winter? Good. Okay. Where you are? Where? Shoveling snow. New York, right? Yeah. Okay. You can do it. You can do it. You're strong. You're strong. Yes, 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 yes. You can do it. Yay. 1, 2, 3. Yeah. Wow. This is my man. 1, 2, 3. It's freezing. Huh? My hand is freezing. Yeah, it is. You gonna say something? It's very cold. Yes. Oye, mira cómo se deslizó el carro. El carro se deslizó. ¿Qué? El carro iba manejando y se fue de un lado. ¿Tú tenías el vídeo? No, no lo tomé porque me quedé mirando. What about the boots? Huh? You like the boots? Yes. Ahora lo hago aquí. Sí, papi. Mira, papá, pregúntale cómo lo haces ahí. Disculpa. Date cuidado con la pared, ¿viste? Y eso. Pero allá abajo primero, que me la vas a traer para acá abajo, abajo. Claro, papi, no le pongas ahí. No le pongas ahí. En las stairs, en las stairs. Papi, en los stairs. ¿Dónde lo hago más? En los stairs only. Aquí, aquí. Tenías los gloves puestos, ¿cierto? Sí. ¿Qué más? El jacket, el hat. Ves quitándote todo, papá. Ujú. Tienes que quitarte primero el jacket. The jacket. The jacket. Take it out the jacket. Ujú. ¿Qué más tienes puesto? Ah, tienes que quitar primero los boots. Los boots. Los boots. Primero son los boots. Tienes que sentarte. Si no, no te los vas a poder quitar. Ujú. We put a towel there because there's a lot of snow outside. Right? Yes. No, papi, yo solo sácatelas. Ah, ¿que te las apretaste? Dale a ver. Ahora Tienes que ponerlas paraditas. Ya, solo sácatelas con la otra mano. Sácatelas con la otra mano. ¿Se te mojaron los pies? ¿Sí? ¿Los tienes mojados? un poquito. ¿En serio? Sí. Onda. Porque yo estaba en el piso. You can speak in English. ¿Ah? You can speak in English. Ni. ¿Ya? ¿No? Con las dos manos.